Teruk guys. Badan dia boleh nampak kesan kena simbah, baju dia koyak, muka dia pun kena. Apa nak jadi guys dengan negara Malaysia ni? Dah jadi macam negara Mexico ke? Oh, ini sangat disayangkan ya. Pemain Malaysia yang disiram air keras guys dengan Malaysia nih? Sama supporternya. Pertanyaan ini banyak diucapkan oleh supporter negara tetangga Malaysia tentang kejahatan penyiraman air keras kepada salah satu bomber timnas Malaysia, Faisal Halim. Kejadian bermula ketika dua orang pelaku yang mengendarai sepeda motor mendekati Faisal Halim lalu menyiramkan air keras ke arah tubuh penyerang Selangor FC itu. Guys, kita baru saja dapat satu berita yang sangat mengejutkan dan sangat menyedihkan, yang mana pemain bola sepak negara kita, Faisal Halim, telah pun disimbah asid. Teruk guys. Badan dia boleh nampak kesan kena simbah, baju dia koyak, muka dia pun kena. Apa nak jadi guys dengan negara Malaysia ni? Dah jadi macam negara Mexico ke? Kan? Dan apa yang lebih membimbangkan adalah sebelum ni Akia Rashid kena. Sekarang Faisal Halim pula kena simbah asid kan. Umum mengetahui yang Faisal Halim akan bermain untuk Selangor lawan dengan JDT beberapa hari lagi. Adakah ada sebab kenapa dia kena simbah asid pada hari ini? Okay, itu kita tolak tepi lah. Kita tak payah bincang yang tu dulu. Tapi saya berharap yang orang yang buat ni kena tangkap. Okay, setakat yang saya tahu masih ada belum apa-apa update. Tapi harap kena tangkap, harap nampak dekat CCTV. Kasih habislah. Kasih tangkaplah orang ni guys. Kita kena betulkan benda ni secepat harus mungkin. Segera ditangkap. Jangan guys, kita jadi macam negara-negara yang mana nyawa pemain bola sepak melayang hanya kerana bola sepak. Jangan macam tu guys. Komen pendapat korang dekat bawah. Dan kalau korang nakkan update, nakkan news, bolehlah tekan butang follow untuk akaun ni. Faisal Halim, pemain bola sepak, kena simbah asid semalam dekat mall. Okey. Jangan salahkan si pelaku. Salahkan mangsa. Mungkin mangsa ada melakukan apa-apa perbuatan dekat si pelaku yang buat si pelaku bertindak macam gitu. Ayat bodoh tu aku dapat dekat VTT aku yang sebelum ni aku ada cover pasal makcik yang dah tua kena hukuman penjara setahun sebab simbah asid dekat pasangan suami isteri. Dekat situ ramai gila juga netizen yang komen, jangan buka aib makcik ni. Jangan salahkan makcik tu je. Mesti si mangsa ada buat apa-apa dekat makcik tu sampai makcik tu bertindak macam gitu. Lepas tu ada pula yang cakap jangan berat sebelah. Tak boleh nak siasat makcik tu je. Kena siasat juga si mangsa. Aku nak tanya dekat orang-orang yang komen macam gini, apa perasaan kau kalau yang kena simbah asid tu engkau? Bener tu guys. Yang cacat kekal ni adalah engkau. Adakah kau akan husnuzon? Kau akan rasa macam okey tak apa, maybe orang tu simbah asid dekat aku sebab aku mungkin mulut aku jahat lah kot. Aku ada cakap apa-apa dekat dia, so dia tak puas hati dengan aku, dia simbah. Okey tak apa, reda je, biar je kau kena simbah. Adakah kau fikir macam tu? So aku memang pantang gila komen yang macam tu. Kau tahu tak, orang cacat kekal tau kena simbah asid ni. Kau boleh komen, jangan salahkan si pelaku. Kau ni ada otak ke tak ada otak? Tu orang cakap lain kali, gunakan otak kau yang akal manusia tu, yang ada fikiran. Bukannya engkau menggunakan otak penyu ke, otak lembu ke. Jadi manusia, engkau punya IQ kena bergerak lebih pantas daripada jari kau tu nak menaip. Aku paling menyampah golongan-golongan yang nak memenangkan kejahatan. Engkau nak cakap, orang tu buat jahat bersebab. Matlamat tak menghalalkan cara. Walau apa pun yang dia buat salah, setuju, tetap guys. salah. Korang jangan nak ada mindset memenangkan perkara-perkara yang salah, membetulkan perkara-perkara yang salah dengan alasan orang tu buat salah mungkin ada sebab. Apa pun sebab dia, apa pun yang orang buat dekat kita, negara ada undang-undang. Kau kena faham benda tu. Jangan bertindak melampaui batas. Kalau kau bertindak melampaui batas, memang sesuai lah hukuman, segala hukuman yang kau kena. Dan hadaplah. So kepada pemain bola sepak tu, semoga dipermudahkan urusan. Dan kepada si pelaku, harap kau kena hukuman yang setimpal lah. Dua kes Ya, aku pun setuju dengan tadi ya. Memang kalau kesel sama orang itu haruslah bisa mengendalikan diri guys. Jangan apa itu,
jangan melebihi batas ya. Ya itu kan perkara sepak bola doang guys, kalah menang itu sudah biasa ya. Ya harusnya sih nggak ada kejadian seperti ini guys, apalagi itu disiram air keras ya. Wah itu sangat, aduh, itu bisa cacat permanen guys. Aduh, ini sangat-sangat disayangkan ya, dan semoga pelakunya bisa dihukum ya dengan setimpal guys. Dan jangan gitu ya, jangan kayak oh mungkin Faisal Hakim ini melakukan sesuatu sehingga gitu-gitu sehingga disiram air keras. Ya nggak gitu guys, tapi ya walaupun si Faisal ini pemain Malaysia ini melakukan kesalahan, tapi ya jangan dibalas dengan gitu ya, jangan dibalas dengan kekerasan guys. Itu sudah melampaui batas ya, dan itu bisa apa ya, bisa kena hukum, itu bisa dipenjara guys. Ya gitu ya kayak yang berlaku back to back dalam waktu yang cukup singkat, membabitkan dua pemain yang beraksi dengan skuad kebangsaan pula. Bagaimana reaksi Safi pertama kali mendapat tahu berita ini? Saya turut bersimpati ke atas dua-dua player, Akil Rashid dan Faizal Halim. Mereka of course dah menjadi tunggak untuk pasukan kebangsaan kita, dan ini adalah perkara yang mengejutkan, dan zaman saya kita orang tak pernah menghadapi situasi macam ni, dan ini baru pertama kali guys, membuka mata buat seluruh di Indonesia pun nggak pernah ya, pihak yang bertanggungjawab untuk memastikan pemain-pemain kita, terutamanya pemain skuad kebangsaan kita, dilindungi dari segi keselamatan, dari segi segala-galanya, untuk perkara yang saya rasa sangat mencemar untuk lebam guys. Yalah, luka bakar di saja, tapi mencerminkan jati diri, mencerminkan rakyat kita macam mana untuk fans bola sepak semua. Okey, sedikit sebelum Dayang teruskan, mungkin Safi boleh explain lebih lanjut waktu zaman Safi pada awal-awal dahulu kan, ancaman tu biasa berlaku dan sejauh mana dia punya ancaman tu diterima? Masa ketika itu, ancaman mungkin dari dalam media sosial dan komen-komen, tapi tak adalah ancaman yang seperti fizikal macam ni. Dan ini adalah satu level yang berlainan dengan niat mencederakan pemain itu sendiri. Baru kali ini loh ada langsung main fisik ya. Saya rasa ini saya tak pernah terima ancaman seperti ini. Walaupun saya pernah bermain di Indonesia, kita tahu fans dia fanatics ekstrim, tapi saya tak pernah dapat perkara sebeginilah. So ini saya rasa memang perkara harus diberhentikan, dan pihak bertanggungjawab harus mengambil action. Perkara ini cukup baru dalam industri bola sepak kita, tetapi ia bukan sesuatu yang boleh dibanggakan. In fact, kita malu perkara ini terjadi di Malaysia. Safi sempat ke menghubungi Faizal ataupun Akil selepas insiden ini? Dalam keadaan yang saya rasa untuk kedua-dua pemain ini memang sangat terkejut, dan saya pun faham situasi mereka. Saya tak nak terus direct telefon, dan macam Faizal Halim pun saya hanya sempat bertanya mengenai beliau melalui ejen dia, dan dia pun saya faham keadaan sekarang sangat ketat, pegawai dan siapa-siapa nak melawat dia pun tak boleh. Memang harus dilindungi, saya setuju, memang harus dikawal dengan sangat ketat, dan saya rasa pasukan majikan ini pun Selangor telah membuat satu perkara yang sangat baik untuk melindungi keluarga Faizal Halim. Itulah yang seharusnya diberikan jaminan sekarang ni, keselamatan. Baik, kita mahu dapatkan respon Safi mengenai pengumuman yang diumumkan oleh Datuk Seri Ramalingga mengenai Liga akan terus dilakukan macam biasa seperti dirancang. Tapi at the same time kita tahu pastinya ada sikit sebanyak memberikan kesan lah kepada pasukan dan juga rakan sepasukan dan juga pemain-pemain lain yang melihat perkara dua insiden yang berlaku. Ya, saya anggapkan benda ni tak akan mengganggu perjalanan Liga kita, dan saya rasa pihak MFL pun dah mengeluarkan kenyataan Liga dan Piala Sumbangsi akan berlangsung seperti biasa pada hari Jumaat ni. Dan saya rasa of course yang terjejas tu banyak kepada pasukan Selangor yang ialah pemain tunggak utama tak ada dalam pasukan, dan persiapan tu terganggu dengan masalah macam ni, kena pergi balik polis dan sebagainya. Of course persiapan pasukan Selangor lebih terganggu, dan saya rasa perjalanan Liga harus diteruskan sebab perjalanan dah ditetapkan lama.
So benda tu harus diteruskan, dan saya rasa memang ada setengah peminat tak sabar untuk menunggu hari Jumaat ni. Okey, kalau kita lihat kepada tindakan yang diambil oleh Selangor FC lah contohnya, memastikan bahawa privasi Faizal terjaga dan juga tiada siapa yang boleh mengganggulah privasi yang keluarganya lalui sekarang ni. Sebagai seorang pemain lah, pada pandangan Safi, apa yang seorang pemain bola sepak itu boleh lakukan untuk pastikan bahawa ada limit antara dia dengan orang-orang sebegini? Itu sangat subjektif, dan sebab kita sentiasa kena berhubung dengan orang, dan kita tak tahu pun perkara tu terjadi macam mana. Apa yang saya dengar rumor sebenarnya tu pasti pelakunya bocil-bocil ni. Kalau fans panggil kita, itulah ada, nggak mungkin orang tua kalau kita tak pergi salah, kalau kita pergi kayak gini guys, keadaan macam ni. So ini pasti bocil sih. Itu menjadikan macam susah sikit lah kalau untuk pemain bola sepak ni. So saya rasa lepas ini pemain-pemain sekarang harus mengambil iktibar dan ambil pengajaran. Saya rasa kalau tak kenal jangan pergi. Untuk keselamatan, fikirkan safety first untuk pemain itu sendiri dan keluarga. Pasang bodyguard sebagainya. Yap, itu adalah salah satu cara. Pakai pengawal keselamatan untuk menjaga keselamatan diri apabila bersama dengan crowd yang tak dikenali. Betul. Ataupun pesanan juga kepada especially pemain-pemain yang lebih muda ni, jangan kerap sangat share di mana location anda ketika ini, where you are ataupun apa yang anda sedang lakukan. Mungkin tak payah nak post immediately. Betul ya. Mungkin lebih tertutup ya guys. Dalam media sosial not semua benda kita tak perlu share pun. Kita akan membuka ruang kepada orang yang fans untuk mengetahui keberadaan kita. So itu harus tahu limitation macam mana, apa yang nak kita postkan, paparkan di media sosial. So benda tu education, yes, kena belajar dan ambil ilmu benda tu. Kena selektif sedikit mengenai apa yang kita nak post di social media dan sebagainya. Okey, pesanan sedikit daripada Safi kepada mungkin pihak Faizal dan juga Ahya setelah apa yang Oke guys, kami sebagai rakyat Indonesia turut berduka cita ya untuk masalah seperti ini guys. Untuk apa itu supporter Malaysia ini ya, Indonesia pun juga dulu pernah di masa kegelapan ya sepak bolanya. Di masa itu sepak bola Indonesia sangat buruk guys, nggak pernah menang dan gimana ya, selalu kalah, dan di ranking FIFA itu rendah banget ya, rendah banget. Tapi supporter Indonesia tuh tetap mendukung dan sangat mendukung timnas Indonesia kalau main guys. Nah ini buat supporter Malaysia, kalau kalian timnas kalian itu bermain bagus ya kalian dukung. Kalau timnas kalian bermain jelek dan kalah terus ya kalau bisa dukung terus, itu malah membuat mereka semangat gitu guys. Jangan malah kalian celakai ya. Kalau kalian celakai itu malah membuat mereka trauma guys, dan membuat mereka putus asa ya. Ini sudah main berjuang dengan keras terus kalian celakai, itu kan membuat pemain itu trauma ya. Dan ini disiram air keras itu bisa lumpuh. Aduh ini nggak enak ngomongnya. Bisa lumpuh permanen guys. Jadi bisa ini Faisal Halim ini nggak bisa main loh, karena cederanya itu luka bakar itu kalau nggak diatasi cepat itu bisa melepuh itu tulangnya. Jadi waduh ini parah ya. Di Indonesia pun nggak pernah ada gini loh. Kalau timnas main jelek sejelek-jeleknya ya udah itu main paling ya dihujat di sosial media ya sekedar itu guys. Nggak pernah itu langsung main fisik ya, datengin pemain langsung ditonjok itu nggak pernah guys. Ya semoga aja nggak pernah ya, semoga aja nggak kejadian ya. Dan ini di Malaysia, waduh ini ya ini pentingnya jangan berespektasi terlalu tinggi kepada timnas ya. Mereka harus sadar diri ya, kemampuan timnas itu seberapa, itu jangan berekspektasi terlalu tinggi guys.
ntar kalau nggak sesuai, ntar apa ya, nyeselnya dalam guys. Jadi jangan terlalu tinggi ya, ya so-so ya. Kalau timnas ini mampunya segitu ya gak apa-apa gitu, jangan terlalu tinggi guys ya. Kalau kayak gini tuh, ini pasti pelakunya bocil sih, nggak mungkin orang dewasa sih, bocil yang baru kenal sepak bola gitu, terus melihat Malaysia kalah terus gitu, paling emosi, aduh gitu. Ini sangat disayangkan ini, dan semoga pelakunya cepat ditangkap ya guys, dan diadili seadil-adilnya. Oke, dan sampai jumpa di video selanjutnya guys. Jangan lupa klik tombol like-nya dan subscribe channel aku, dan jangan lupa subscribe juga channel Garuda Zone guys. Oke, link ada di deskripsi video, dan sampai jumpa di video selanjutnya. Bye.